Ng'a Ruto lies all the time and all the time mulinituma ya kwamba niende ni Murai akuja tumalizie barabara yetu hapa ya Mogonga Riokindo Magenche. Nikatembea sehemu nyingi nikimuomba, tafadhali njoo uzungumzie jambo la hiyo hizi madaraja zetu ambazo zimekwama hapa. Nikaenda mpaka Bomet. Pale Bomet nikasema kwamba leo nitajulikana kama Obadia Kosgei. Pengine akisikia Kosgei atafikiria kwamba huyu jamaa ni mtu yetu, akuja atusaidie kumaliza daraja. Zimeisha hazijaisha? Vile vile wakati huo nikaomba ndugu yangu Dr. Fred Okengo Matiang'i omwana ominto korwa buna achete korigia obo president chini ya miezi sita ochire igaa gose taracha. Bono ning'o otwanchete ekeene, Matiang'i gose William Ruto? 2027 ning'o mogwakera chikura, Matiang'i gose Ruto? Ruto must Abanto baminto, abagusii bagateba ng'a eng'areka nero yagerete bogakora ki? Bono Matiang'i ogerire mbache banyegere bache bache gokweng'ainereria ng'a nkorosi bare chidaraja, lakini bono chikorosigwa momanye ng'o chikorwania. Mwanche! Your Excellency, maendeleo ambayo tunapewa kwa serikali hii imekuwa siku hizi ni kofia na t-shirt za wapinzani wetu. Abanto baminto ne chi t-shirt ne chikobi motagete?